mano engineer Baba Eugenia Sipa kare koro winyi Ichopanyo na tumanya tigije nije solo Ichopanyo na tumanya tigije nije solo Iyana wude sunya tigije nije ngoma Tobanyo turana nguka kura wiru sipinani Anema banyo turaka kura wiru sipinani Kutumagulu turana tiyo nyatike Ibanjagulu turana chomo yo nyatike Kutumiwera wando maiji niyo sipinani Tubanjo sunga wando maiji niyo sipinani Ereli Roma sunga we monda sungu sipinani Rategi Roma sunga we monda sungu sipinani Aya baba efiki winji duonda ratego Aya baba efiki winji duonda ratego Aya julfulo filo nyati yoseyani Aya julfulo mano nyati yoseyaya Rategu winji tumiwe mona sungi gintumanani Usepa Awinji moso siepa Mano engineer Michael Awando Wod Nyatike Chairman mar Got Beam Youth Development Group Awinjo siepa Ichopa we adangi we kora dangi kanyako Yangoma we adangi ni we adangi kanyako Towe ya sungu sepa maiji ni yusepenani Awano engineer na wiri na deratego Kusama sungu sepa we monda lungi gusiepe Albato kubiyo kwa chirakido siepna Nisama sungu sepa we monda lungi gusiepe Kokasa manuja kom ugo Usipo sogo winyo mawujo subo sepenani Usipo sogo winyo mawujo subo sepena Usipinde vigoro mabende mano sepenani Usipa yungo ui Emano honorable sija yungo Awinji Usipene diolango makura luonge ndukanani Usipa Amano kene diolango Director Brown Hill Secondary School Nairobi Awando engineer wasungi nero sepenani Awando engineer we monda telege numa Aya yuke gojude we kora sungi numa nani Aya yuke gojude we monda sungi numa nani Yotumu wero wui mawiti yorategoni Ukego molo sepa Emano ukego molo matunga Aya wandu sepa we mona sungi ginuma nani Sirikani Emano engineer wandu Wodmen matunga Au sepa Men matunga Mena kukudenja Gero mundi sore Atego we yasungi we mona sungi ginuma nani Sirikani Ategi ngiyo gedu we mona sungi gitichini Kitime pinyika Awando jamulu jema wonya tiku sepenani Awando jamulu jema wonya tiku sepenani Ategi samu gedu we mona diali ndumanani Sikipi makitichi mabendi nyone tanu
Manyangoma Technical Training Institute Hospitality Block. Awado nyini osiepa. Awado nyini yawe mona sungi kanyako osiepa. Natega sungu osiepa makata dhanu tongu. Makata kote tuye tabiru sungi anumanani. Iya nikonyo chopa kawoda esono kono sirika. Natego junye leri tokendo onge nyigo. Natego junye leri tobendi onge nyigo. Natego chaminu nakakura sungi anumanani sirika. Awando sirikal imosuna okomo akuku kachel kodgi Evans Opapo mano mekanika maduong' Nairobi. Ng'ano loso gari osiepa. Atega ng'ado nduma nikora dhiyo ratego. Maika ng'ado nduma to seche ng'ada ratego. Ulonya Josaya kitemiriti na uini. Ulonya Josaya kitemiriti na uini. Aya baba dilani kururiti ratego. Aya baba yuje ni kururiti ratego. Serikali asungu sepena. Amaikola wando sepakolo chamroda kake winje no. Maika wando kiwinje tu. Maika wando kiwinje tu. Ini wende chanda ya wonya tike. Amayo wende chanda ya wonya tike. Amayo kiwinje tu. Engineer ya kiwinje tu. Usipinde vigori kichame donga. Usipinde vigori kichame donga. Usipe madogale masunga waya. Usipo songo winyo matumi kongo. Usipo songo winyo matumi kongo. Ukeguru ojode makora sungo. Ukego matungo molo makora sungo. Natego injini ya waweri nade. Amaikola wando mos na jogot bim tetetetete. Awinjo siepa Francis osepna ya wudu Kenya. Mano injini ya bende. Takitwale mosese dok nyakinya. Mano wudu ndiwa. Chura peri. Amayo maya wando kiwinje tumi. Amaikola wando kiwinje tumi. Natego wonya tike masunga waya. Natego wonya tike masunga waya. Natega wiri nade ya baba efi. Amayo baba efi wasunga waya. Sepa. Natego winje donda ya wonya tike. Dusa masungu sepa wasunga sunga sani. Usiponele chaje malunga waya. Usiponele chaje malunga waya. Usipsije ya yunge malunga waya. Usipkanedi ulangwe masunga waya. Ma Director Brown Hill Secondary School Nairobi. Siepa mano warge Vin Joey Omera winji mano CEO. Amaikola wande masunga waya. Nijur pulo sepa malunga waya. Nijur pulo sepa nyate Josaya. Unyatika pako nunyulo woyini. Unyatika poyo nunyulo woyini. Amaikola wando toro mutande kwenu. Unyatika mwalo
so papo masunga wae Tumano sipo kopo malunga wae Nimano sipo kopo mabanye lungo Nimano sipo lunga masunga lunga Yae wunda kome malunga wae Atege jame lunga ya wonya tike Yotumanga dukuru jasu badiyo Ibajanga dukuru ya chapadiyo Ama ikolo silo siepa Chake twele mosina nyo Manuolini Abere do chuodo